Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing. Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, kơ ƀuh kơ tơlơi mă bruă kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta krăp lăng. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai lĕ grăp mơnit mông, grăp lĕ kơmơi mơthưr, brơi kơ ană ƀôn sang ta pơñen, lăng pơklă ƀuh pơthâo. Yua ta hơdip mơ̆ng lŏn ala, ta hơdip hơget ta kiăng, ta hơdip hơget ta kiăng ngă. Tơlơi pơmĭn, ta pơmĭn brơi kơ arăng hă, pơmĭn brơi kơ ta. Anŭn tơlơi anai brơi đặt câu hỏi, Yuan pơhiăp, Yuan ñu lĕ hŏ. Đặt câu hỏi bất cứ kơ pô hlơi. Dŏ tình huống tơlơi khăp. Yua dah ană ƀôn sang ta lĕ ta thâo klă laih. Yua kơ ta thâo klă. Grăp mơnit mông ta thâo kơnơ̆ng tơlơi lĕ luh kơ arăng pơhiăp plư đôč. Ƀuh Prăng, ta lĕ luh kơ Prăng mơ̆n. Ƀuh Mi, ta lĕ luh kơ Mi. Ƀuh Yuan, ta djai yua kơ Yuan. Yuan Thiệu, ta djai, Yuan Bắc, ta djai. Pơ ta ră anai hiư̆m pă ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm anai lĕ abih bang bruă. Mrô sa tơlơi kâo mĭn, tơlơi kâo ƀuh. Lu ayŏng adơi ƀu djơ̆ sa čô kâo ôh. Tơpul mă bruă. Anai ñu ta ƀu hmâo lăng ôh, tơlơi phiăn. Hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih ƀơi lŏn ala anai. Yua tơlơi phiăn anŭn lĕ abih bang bruă ta tơlơi đaŏ, đaŏ kơ dih tŭ, đaŏ kơ dih tŭ. Leh bruă tơpul ta anăm lui ôh. Anŭn tơlơi anai ƀu hrơi mă mơ̆ng lơ 22 tơm dih, truh anai lơ 22, 23. Hrơi anai, jing truh lơ 24. Jing hrơi anai, hrơi anai lĕ jing pơ anih Kampuchia dih ñu hmâo ruah khua. Tơlơi ur krao kơ ñu ih tơm brơi, tơm dih ih ƀuh kơ pơdah laih. Anŭn hrơi anai ta kơ pơdah anai lĕ gah ayŏng adơi ta, met wa, plơi pla ta, ƀing tơpul, ayŏng adơi ta, gah tơpul. Gah anai čư̆, nao ur krao tơm, nao ur jrao, kơ đa mă ruah, čun ruah. Hăng tơlơi Hun Sen. Kơ tơpul mă bruă kơ čar Kampuchia. Anŭn ƀing ñu dŏ pơ Mi dih nao ur krao tui. Yua anŭn ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anai ta kơsem lăng abih bang bruă. Hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ ƀôdah hiư̆m pă ta ƀu găl. Yua anŭn ta lăng. Yua hơget lĕ ta dŏ čar arăng lĕ ta ƀu bơni kơ sang anŏ ta pô. Ta nao bơni pơ arăng. Yua hơget ôh ta ƀu jum ôh ană plơi pla ta pô, ta nao jum ană tuai. Yua anŭn tơlơi jum anai hiư̆m pă ta tơkơn hlơi pơkra pơ kơ ta. Yua dah bruă ta sui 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 thun laih. Lu met wa ayŏng adơi lâo, lu wĕ bruă ta kiăng yơh. Bruă ta kiăng mă thun 2001, kơnơ̆ng ta tơkơn kơ Mi kra brơi. Ƀu ƀăp ñe met wa. Mi ƀu thâo pơkra pơ kơ ta ôh, tơdah ta ƀu ngă. Tui hăng ayŏng adơi ta ngă anai. Ƀu yơh. Ta kơnang kơ arăng, arăng ƀu ngă pơ kơ ta ôh. Ta thâo hơdip lŏn ala anai lĕ, kơnơ̆ng hơdip Yuan iâu lừa nhau kiếm sống đôč. Kơnơ̆ng plư đôč yơh. Tơdah kiaŏ tơdah mĭn ta djơ̆ ih kâo ngă, djơ̆ kâo ngă, yua hơget arăng tơm tơlơi phiăn quốc tế, Liên Hợp Quốc lĕ. Yua hơget arăng tơm hmâo kơdrĕč. Yua hơget arăng tơm hmâo tơlơi phiăn. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo tơlơi phiăn, ƀuh mơta tơlơi juăt. Bơ ană mơnuih hơdip lŏn ala anai hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi phiăn. Yuan iâu luật pháp anŭn quốc tế, luật pháp buôn làng, luật pháp nhà nước, anŭn yơh. Luật pháp gia đình, ñu hmâo tlâo tlâo kơdrĕč. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơmơi kiăng yơh lĕ, pơdah pơthâo kơ abih bang ayŏng adơi ta, brơi ih lăng kơ tơlơi ayŏng adơi ta nao kơ tơlơi ur krao ƀơi anih čar Mi dih. Nao ruah pơdah kơ tơlơi tluh kiăng kơ ruah khua hăng sang Pôl Si, kiăng tŭ ư hăng tơlơi đăp năng, yua hăng Hun Sen. Yua ƀing yua ta, ta thâo laih kơ đang Hun Sen lĕ ñu hăng đang cộng sản ñu ƀu kiăng ôh. Yua anŭn čar ñu plơi pla ñu ur krao lĕ ană ƀôn sang ta. Sa tơlơi hiam mơ̆ ƀu hmâo sat ôh. Samơ̆ abih bang bruă dah nao wơ̆t ană ƀôn sang ta nao mơ̆. Bruă ta nao mơ̆, bruă ñu nao mơ̆, sa tơlơi găl. Samơ̆ bruă ta pô ta ƀu nao, ta nao kơ bruă sa gah đôč ñu jing ta lĕ tơlơi biă kơ ta. Anŭn ta mơi brơi ih lăng video anai, rô rui. Body as well. Thank you. Okay, I'm gonna start from here first. And, brother, I'm gonna talk in English, okay? I want you to answer me a question. Are you coming here to support Hun Sen? Are you coming here to support Hun Sen? Say the same thing. Come on, come on, come on. Are you here to support Hun Sen and support Hun Sen election? Okay, I want to, Ali, okay, sister. I want you to tell me the truth from your heart. Are you coming here because you love Hun Sen, to support Hun Sen? No. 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 I want, yeah. Hun Sen must go. Sister, are you for? Hun Sen must go. Hun Sen must go. I want to know one more time. I want everybody to tell me. And I want to know, like, okay, tell me, are you being here today to support, to love and support Hun Sen election? No. Oh. And, okay, one more question right here. Sister and brother, are you being here today, you support, are you to love and support election Hun Sen? No. I love him so much, but I dream all the time I want to kill him. Ah. Okay. Tơlơi kơnơ̆ng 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 song či tơlơi chia sẻ, kơnơ̆ng čang đăng ký pĭt, čang pi, đăng pi kơ amai dong, pơdai jơkŭn tơl tơl mơdong tơkai anai, pơdai jơkŭn leh mơ̆ng čan, mă čang đăng ký pĭt, čơmnăk mơ̆ tiết. Tơlơi kơnơ̆ng mă anai, đăm ƀai mă support Hun Sen dih, mơ̆ đăm ƀai pơčang čơmui Hun Sen dih. No one support Hun Sen. We are here to against. We are here to against not only Hun Sen, but the election system. We against the way Hun Sen ruling the country. That's why we are under the heat today is to against. Never support. Since the beginning of my life, I fight against Hun Sen way of ruling Cambodia. Thank you. Thank you, Bumong. Thank you. Thank you very much. That's meaningful. Very much. Yes, we are here to against Hun Sen, not support him. Brothers, same thing, right? You are here to support Hun Sen or you are here to not support Hun Sen? No. Okay. Okay, the next. Okay, now we must go. Now we walking, we gonna move on the side of the road, and we gonna walk slowly, like, a couple block. Yeah, before we walk, we gonna do one show that we want to tell people in Cambodia, យើងចង់ប្រាប់ឲ្យបងប្អូនក្នុងស្រុកខ្មែរថា តើបងប្អូនគូសខ្វែងសន្លឹកឆ្នោតយ៉ាងម៉េច ហើយបត់សន្លឹកឆ្នោតយ៉ាងម៉េច ហើយបងប្អូនណាស្ម័គ្រចិត្តមកកាន់សន្លឹកឆ្នោតទម្លាក់ចូល Right here is called fake ballot គឺបានន័យថាប្រអប់ឆ្នោតដែលក្លែងក្លាយ ហើយប្រអប់ឆ្នោតដែលលួចបន្លំ ដែលជាចោរសន្លឹកប្រអប់ឆ្នោតយ៉ាងអញ្ចឹង ជា fake ballot ដែលប្រអប់ឆ្នោតមិនមែនជាការពិតអញ្ចឹង I do first. Let's take show how to បត់ រួចទៅលោករដ្ឋាភិបាលក៏បានដែរចា ដើម្បីបត់ជូនបងប្អូនមើលថាបត់យ៉ាងម៉េច Everybody ខ្វែងយ៉ាងម៉េច I want everybody to see this. So that's how we do it, okay? There's a balance that everybody gonna get it. Do tomorrow, 5 more hours. We're gonna cross like this, and then we fold it. I want you to show to fold it, and then everybody can see. Sorry, Hun Sen, I had to pick it up myself. បាទ ជាធម្មតាគឺគេបត់ឲ្យយើងអញ្ចឹងដើម្បីបញ្ចេញត្រានៅខាងក្នុង គេនេះគាត់ខ្ញុំបត់គ្រប់គ្រប់ That's the way they fold, okay? ក៏ប៉ុន្តែទូទៅ Show the camera, show the camera, not just like យើងគេឲ្យមាន អូ សំដៅត្រានៅខាងក្នុង បាទ ចឹងទេ ចេះដើម្បីបញ្ចេញត្រានៅខាងក្នុង អានេះគឺត្រា ហើយយើងដាក់ចូល ចា And then we come back and then we do a closing remark and we done for the rally and take the group picture all together. Thank you. ចា អញ្ចឹងយើងដើរពីខាងនេះទៅដល់ហួស Red Donut រួចទៅយើងបក Lăng kơ lăng yang, yang sen lĕ. Lăng mơ̆ sil hông sen. Anŭn anai ƀuh laih kơ abih bang ană ƀôn sang ta, hăng ñu nao ur pơƀut brơi, hăng kơ ur krao brơi kơ Hun Sen, kiăng ƀu ruah ôh Hun Sen, ruah Sam Rainsy. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ abih bang ayŏng adơi ah, ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anai, mơi pô mă tơlơi pơhing, hăng mơi tlaih čun abih bang amăng tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn tơlơi hơdip čar ƀơi, ta khŏm tui gưt hăng tơlơi pơčar čar anŭn. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anai hiư̆m pă, thâo čar Mi ñu hmâo tự do, ñu iâu nước tư bản, ih ủng hộ čar anai tŭ čar adih, samơ̆ kơ ta pô ta anăm wơr bĭt ôh. Ta kơkuh pŭ kơ ta pô, ană ƀôn sang ta djai brŭ. Yua anŭn lu arăng thắc mắc arăng ană ƀôn sang ta kơ mơi pô, mơi ƀuah. Tui kơ mơi pô, mơi thâo, mơi hmâo sô, mơi ƀuah. Mơi ƀuah lĕ mơi kiăng hmâo tơlơi gum gôp, mơi ƀuah lĕ kiăng ană ƀôn sang ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Yua anŭn. Anŭn lĕ hrơi tăm brơi blan tăm dih ta ƀu ur ôh kơ ană ƀôn sang ta pô, plei anŭn ur pơkă arăng. Yua kơ kâo kiăng lĕ tui anŭn, yua dah hmâo kơtĭč ayŏng adơi plei pla ta mơ̆ng čih anih, čar tač rơngiao mơ̆ lĕ rai kơ pơdah kơ tơlơi bruă anai. Hmâo lu kơ tơlơi rơngot ruă pran jua kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang plei pla ta pô. Anŭn tui kâo pô ayŏng adơi ah, kâo ƀu thâo ôh hiư̆m pă. Rơnŭk ơi khua Viêm Thom kơ kơsor dih kâo thŭn sơdai kâo ƀuh lĕ. Brơi ur krao kiăng mă lŏn čar ta pô. Samơ̆ kâo hmư̆ dơ̆ng ayŏng adơi kâo tơbiă pơ Thái Lan, kâo hmư̆ ayŏng adơi ta ruă ruê lĕ čar, čar ta ƀơi čar kôr dơ̆ng yơh. Yua anŭn ta pơmĭn hiư̆m pă lĕ. Anŭn ñu lĕ yua čar ƀơi kôr arăng pŏk trại tị nạn ƀơi anŭn yơh čar ta. Ƀu djơ̆ ôh trại tị nạn anŭn lĕ luật pháp quốc tế kơ hăng tơlơi čar, čar kôr hmâo mă tơngan ký hiệp ước laih. Brơi pŏk trại tị nạn ƀơi anŭn. Yua anŭn hmâo ký. Djơ̆ trại tị nạn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, rơpŏk mơ̆ng rơnŭk hlâo dih, ih ƀu hăm ñu hlâo dih. Anŭn ta tui thŭn 2001, truh thŭn 2003, thŭn 2004, ta nao čih pơ anŭn. Anai tui ah. Bơ mơi dŏ čar Thái ƀu mă, Thái ƀu hmâo pŏk trại tị nạn ôh. Hmâo ký hiệp ước ôh. Yua anŭn mơi dŏ lĕ tơ mơi dŏ pơdih ƀiă tơ dŏ hrŏm ană ƀôn sang đôč. Yua anŭn mơi gleh kơ tơnap ră anai. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ră ñu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anŭn. Tŭ thâo Yuan pian nghe thông tin một chiều đôč. Laih dơ̆ng bruă ngă mơsĕ mơ̆ thâo krăn. Ngŏ yŭ ôh kơnơ̆ng hmư̆ mă sa bit tui yơh. Bruă wia pơthâo ngă mơ̆ soh sat lĕ yôm phăn, ñu ngă tŭp anŭn laih, hiư̆m pă lĕ ta ƀu thâo pơñen ôh lĕ. Tŭ lĕ anai kơ lu Yuan plư. Ta lĕ đuaĭ Yuan, Yuan lĕ plư kâo lĕ. Pui čar pô dih ñu plư ta mơ̆. Ta abih bang mơnuih ta hơdip anai čơrơbê ta arăng plư sel đôč. Ih nao pơ ia, bia čoh, đing kơdư, rơmung mă, đing kyâo, hnŏ hŏng kyâo tui. Anai yơh. Ta ƀuh lĕ ta anŭn yua kơ ta ƀu mơ̆n ôh lĕ. Tơlơi ur ƀu hmâo soh ôh. Nao kơ pô, nao kơ tơlơi tơpul ta, tơpul ta djru pul anai, pul anai djru ta. Hmâo tơlơi soh ôh. Samơ̆ abih bang bruă ta nao pô anai, ta nao pô adih, ta nao pô Kampuchia, ta nao ur krao ta mơ̆n. Pơ ayŏng adơi plơi pla arăng ngă sat ta nao ur krao ta mơ̆n. Anŭn kah ñu tơm tư̆. Sa čô mơnuih thâo khăp kơ đĭ čar. Sa čô mơnuih thâo khăp kơ plơi ană ƀôn sang plơi pla ta. Pơ anai lĕ pô anai, nao pô anai lĕ, nao ur anai lĕ, anai ñi khĭ gơ̆, ƀu djơ̆ ôh kơ ngă, mơi kah djơ̆. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn, hlơi djơ̆ ta. Laih dơ̆ng krŭ mơsĕ mơ̆n, ƀu hmâo ôh krŭ lŏn čar ta pô, anai krŭ lŏn Kampuchia. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơ̆ kâo mơi kiăng tlaih čun mơsĕ kơ tơlơi anai. Tơđuaĭ kơ rơmung yơh, bang kơ jia. Pơpă lĕ. Anai ñu kơ ƀuh ană ƀôn sang ta anai hrơi tuč anai lĕ lu arăng plư sel đôč. Đa lĕ mơi tơkơn Liên Hợp Quốc, đa lĕ mơi tơkơn kơ Mi. Hlơi Liên Hợp Quốc, ta thâo mơ̆. Hlơi kơ Mi, hlơi thâo mơ̆. Tơdah ta ƀu ngă ƀu hmâo pô hlơi krăp kơ ta ôh. Arăng ƀu hmâo mông rơbeh. Dram gơnam rơbeh kiăng djru ta đôč ôh. Tơdah ta ƀu ngă. Arăng kiăng ta gum gôp, arăng kiăng ta sa pran sa jua. Ih ƀuh mơ̆, ră anai, ƀrư̆ tui djai, tui djai, tui djai, tui djai nanao yơh. Tha djai bruă ƀu thâo laih. Ih ƀuh mơ̆. Yua kơ lĕ, yua mă mơ̆ng ta tơ anai ƀu lah. Ta ƀu thâo pô lĕ, pô dih djơ̆, pô lĕ, pô dih djơ̆, pô dih, pô dih djơ̆. Cộng sản ñu hŏk mơak ñu lợi dụng mă ai ta ƀuh yơh. Tui hrơi lơ 10. Tơm dih anai ñu ƀă lơ 11 anŭn, lơ năm hmâo tơlơi čŭk rơ̆k rơ̆i Cộng sản Việt Nam lợi dụng kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Lĕ rơ̆k rơ̆i kơ bruă mă Hăng tơpul mčŭt ču ta, ta ngă anŭn mơ̆ ñu hmâo cơ hội, ñu trŭn, ñu kơñăm blah pơdjai ană ƀôn sang ta. Yuan ñu pơdjai tơm 10 čô, 20 čô ăn thua, chủ yếu ñu kiăng chiếm abih 50 tỉnh Tây Nguyên ta. Yuan anŭn ñu kiăng. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi ƀiă mơnit kơ tơlơi ayŏng adơi ta nao ur krao ƀơi anih, čar Mi dih, ur krao ƀơi Campuchia ayŏng adơi ah. Kiăng, bầu cử Hun Sen anai lĕ, hrơi anai bầu cử Hun Sen anai jing lơ 23. Members and friends in Cambodia who are not able to participate in free and fair elections. And I'm gonna be honest with you, I did not know that until I became friends with Kim Hun and friends with the Cambodian community. And I better understood what the Cambodian diaspora was. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing hlâo abih mông laih anai 14 mơnit, hmâo mơnit mông mơi mơđung lŏ hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free. Dah plŏm brơi, dah brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo pơklă kơ tơlơi hơdip tơgrăp anai mông, hơget kơ čang. Hlơi ta pô. Bruă hơget ta kiăng ngă, kơ bruă hơget ta djru kơ ană ƀôn sang, bruă hơget ta kiăng kah phung ayŏng adơi ta pô. Anai mông anai ta ƀuh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Khăp yơh.